Gdje je mamina ljubav bez zuba? Šta radi to? Šta radi to opet kakis? Kako se smeje Bekica? Beko? Gdje si Beko? Gdje si Ljubo? Gdje si Ljubo? A? G? Kako priča Beka? Ajde. Kako Beka kaže gu? Kako kaže gu? Kaže Beka gu? Kaže Beka gu? Ti da kažeš ili ne? Gu? Bravo, Ljubo. Ajde opet gu? Kako kaže Mila? Gu? Gu? Gu, Beko. To će da kakis, Niko. Opa. Opa. Punim gaće upravo. Zašto kakis, Niko? Ovo ti je drugi put već za 3 sata. Uuu. Bekasta. O Bože, o Bože. Kako Beka... Opa. Ga mali crv. Beko? Beko? Gdje si Ljubo? Gdje je Ljuba? Gdje je mamina ljubav bez zuba? Bekasta. Ajde Beka da priča. Kako Beka kaže gu? Kaže gu? Je li Mila? Kako kaže Beka gu? Gu? Kaže gu, Ljubo. Kaže gu. Kaže Beka gu. Upre, nećemo sad da pričamo. Čujemo se malo kasnije, sad moram da kakim. Ti zapričaš sa majkom ili nećeš? Gu? Kaže Bekasta gu? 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 Kako kaže gu? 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 Neću se da pričam, trenutno me to ne interesuje. O Bože, ja skapim. Ćao ljudi.